Hello. Hello. Tabuk boro tongla na? Ha? Tabuk boro hino? Oh, kami sible. Oh, acha, kok hai se khwnangadi. Oh, sadi. Khwnago Agartala o je borok eko meeting ni hinwi thangnai hinwi wnglai tongmani. O jaga o ayang kamini borok no kebo ta thangdi hinwi sadi ta. Karon wngkha khe, karon wngkha khe aro wansa rok tam tam hinwi wnglai tongmani kok khwnaui. Je eko Tipra Motha tabuk, tabuk chwng chini Tipra Motha thangkha hwnkhe o jaga o eko wansa rok attack khainai khwnai tongo sikda. Haidiba. Hwnkhe obo abagwi chini kamini borok no kebo mane o dra song no basi song thangnai hinwi khwnao. Hwnkhe chini mama no bo sadi, mama no nokni ta nokhorni hinwi sai khwnai do. Karon wngkha khe thangnai hinwi mang tongnai bla. Abo dera lai no, dera lai no. Karon wngkha khe mama no sai khwnai rwdi, mama khe to ang hai kobor sikha da. Ang bo eko thangnai hinwi tongmani tabuk message kaisa sokphaijak. Wngkha khe abo bagwi eko mama no sai rwdi, khwna ta thangdi hinwi sa ta abono. Ang tamo kirima hinjak ko. Borok khai jotono thangnai hinwi tong. Ang bo thangnai hinwi tongmani no. Wngkha khe abono je chini borok je tongmani Tipra Mothani je borok tongnai rokno sai khwnai rwdi kisa. Ekdom dera, mane dera yaknwi tongnai hinwi sai khwnai de borokno ta thangdi hinwi sakha do. Akon do. Abo bagwi kisa sabai khe borokno jotono no, o kokno jotono share khai sakha de hinwi sadi twi. Phat phat tabukno sadi. Okay? Chini Tipra Mothano sanani. Ha? Chini Tipra Mothano sanani. Do, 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 daiti, daiti, photopot khaidi. Akon, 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 do.